Zedún niki Arkanor hókdar ókkol asó, nizor zobingánor mazé zaibolla, mor óite, onor óite, Allah bekkúnore toufik douk, amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala, Allah taala cúkuriya, bade onor cúkuriya. Aijja beci zoruriya ekkán ar muk zubani kissú message loi házir óiyi. Aijja Októbor 5 tarík, 10 mac, 2025, robibar. Toi mor murubbi hozrot ól, Arkanor hókdar ól, óttu hár uggwá murubbi hozrot ókkole, fuañijja ókkole discuss gorí aiyér, cúkuriya, alhamdulillah. Toi hotá hoitó samodde ki bóli hoilé, Septemboror 30 taríkor mazé Amerikar mazé ziyán boro óiye, miting óiye, añárar sairgwá Arkanor hókdar, Arkanor maa ókkole zal moris háiyore héndilla fonná foraiyé dé, nizor rottor hamani loi. Báiyain de beci hoite beci speakeror mazé jozba loiyore hotá ókkol hoiyé. Sairgwá báiyain de. Uggwá mastor Rofik, toi ar uggwá mastor Sodul Amin hoó, añárar báiyain, ar duwar nam to no zanir. Beci hoite beci, masha Allah, tabarakallah, Allah e báiyaindore hár ekkán bola musibottú basai rakók. Aró nizor hók, nizor zobinolla, maa boinaindor action loibolla, mumikka héndilla mitingor mazé hotá hoibolla Allah taala bekkúnore toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Te mor báiyain, añárattu dehór añárar hálot. Añára beci bedere billa, beci perecanit. Kofon sára, kóbor sára, héndilla fori gelam bái. Kiyólla bóli hoilé, ettefak, ettehad hoó de yián beci boro zinis. Beci hoite beci boro zinis. Duniyar uore yiánor mazé ki no táikkum, yar age yó no táki, sámme yó no táikkum, no buzó. Ó furani ekkán zindigi asé de, híyanor mazé zou foribó, Allaye hoiyóte rosi haçi dile. Duniyar yiánor mazé tákite Allar zikir loiyore nizor otonolla kucíc goró. Nizor hókor jamat zibá niki asé híbare ze zettáran faro héttáran sáaijjo modot goró. Gorór sámmottúno goríba buli acá mot gorír. Toi híya baade arekkán bidiyo dekílam de, Abul Bocor bodda tarár bidiyo foto loiyore, are, hé kiyá gorór, tuáñra ki goríba de? Tarár bidiyo, tarár foto loiyore bidiyo banodde, taráre tuáñra ki luksan gorí faribá de? Yián ekká ahol demak bekkúnore diyé, báfe sina ekkán agorí. Héndilla aijja Abu Bocor bodda buli no, Abu Majid buli no, aró héndilla oinno báiyaindor foto loiyore bidiyo ókkol banodde. Tuáñrare maincé gom hoór héen hoór, héndilla tarodde né. Héndilla no táijjo. Héndilla no táijjo, héndilla demakor mazé no ainno. Golot insanottu ó, lekin personal mazé goliyore ek báiyor ek bái hotá hoi fare. Social media mazé hoilé gom no. Ze ze decót asé, hé decór mazé aró Ruáingga asé, hé báiyainde híinor kodor buzíbo de, zane de. Malaysiar mazé báiyain asé, hone ki gorér, ki no gorér, Saudi Arab mazé, Pakistanor mazé, hé báiyainde hoi no fare. Onora suke dehódde, añára fúnidde. Saudi Arab mazé hon báiye ki gorér, ki no gorér, Malaysiar mazé asé de báiyainde hoi no fare. Onora hóbor fúniyore hotá hoódde, eçé asé de híine dekíyore hoibó de. No buzó. Aijja Abu Majed tarár foto loiyore Abul Bocór de tarár fotó loiyóre, oinno báiyaindór fotó loiyóre, endilla social media mazé duñródde. Í bol hone fadde? Í bol hone far? Hé? Ziín niki adá Ruáingga asé, adá Mok asé, híine bol fadde. Tará gurúp bátor mazé ura féler. Híin. Héndilla Ruáingga nam diyóre héndilla ziín niki Mogor godfather asé, yaba tabletor bebsá gorédde báiyain asé, híine bol fadde. Ehón íin añáráttu ebbáire ebbái ethék nogorí, ebbáire ebbái gail nodiyóre añáráttu ettefak, ettehad óiyoré Arkan zobinor mazé zibá Mok asé, híbaré mariyóre Arkan zobinottú duñrai diya foredde. Taráre añárar théngor zuta bana foredde. Hotá eçé yá, nobuzó. Hotá héçe. ARSA jamatoré ethék gorá noforér. Alhamdulillah, tará ze juddó jahadgín gorér, taráre Allaye kobul gorí baade Allar bondar Rosulor ummot hodún naiya, musolman óiti, Yahudi Nasara, tará e foddú kobul gorí féille. ARSA hoddúr Allaye taráre tagot de diyan, Allaye basat diyan, Allaye hábar diyan. Yián añára tuáñrattú báfa foribó, zehénor mazé ana foribó. Tuáñra zattú zendilla social mediar mazé mobailor kuna sibiyóre zendilla hotá ókkol hoór, héndilla hotá hoói nofaribá. Bilkúl hotá hoói nofaribá. Buijjó né? Goto cúkkurbaré añárar Cék Burháne kena gorí íbar nizor zubanoré Allar kinar sáte hotá ókkol hoói aiccé. Toi zibá niki Cék Burháne hotá hoiyé, onora bekkúne to fúinno yá. Toi ehón baár decór mazé tákiyoré añára tuáñra kissú báiyain de Arkan zobinor mazé zaiyóre, Mok loiyóre, lará goré fán goríyoré, ebbere fura sábut héndilla zane fán goríyoré social mediar mazé héndilla ARSA bonnai gorédde yían bicí golot, bicí hoitó bicí golot. Añár zehénor mazé, añár nozoror mazé bicí golot. Bicí hoitó bicí golot. Ekkán mesalor tor hotá hoitó ki hoi faro né? Góror mazé tuáñr gór ók, añár gór ók, hoijja óiye, híyan añára tuáñra zaniyum de. Góror mazé zetará asé, hétara zanibó de. Baáror híine nozanibó. Lekin uñçe date hoór háliyo, hé hon gom ói zagói. Toi tuñí oinno zagat